na enchire yemo yokobasira abarense korwa ase binyoro au omwemisiebe ward ya township aserieta Duke Masira ni gobona gendrete kubwatoka obokonyi aso gutambiyo koboko kwayane ne kubasira bari no konyora wanse aseritukulero abwatoka obokonyi guchaso mutakanwa oyomo ase kenyoro kia gese neno kegotoke county ya Nyamira kuko na chinga kiecho nigo abamenyi borogongorwe batebirengana bere buja agenderere kubwatoka okoboko kegima ekiagarana bange bari nemechando ase binyoro ingana bono nere atebirenga na bere buja konyora bari no konyora wanse ase chinsemo ao bunenjire yemo yiwekirane chira chiria nyarita kabaga kubwatoka ujese kenyoreke igana na senga yo muswatu yigo mutakano asereta akarubonya ngau oyo mugakoye anyarita kabaga gusiribwe mabwa yase amatukabwa ngoiga nigo mwakilishi we wadi yiga ya township muske Duke Masira abwatukire obokonyi bw'eng'ombe iyo eratkunyara kabaga gokonya ukini abana mugakomunika nero sirete ruko kusatari bonakiro mo umushimi watara gucumucyo yakaroba kongwale ngororo muswati utigirwa abana bake akonyara kubakini tabwati yani sauce umushimi wakali irana ko mwale eng'ombe ko makonya ando nyekira nesi kulia leo family abana batigira bake kwarona kamana kagatigiruga ikagatigetu numugaka naise bwana nekonye family asenge kini abana nigintu kurengana mona bamenye kura search nseme chiga bakorwamo na Monica Omanga bagendere ko babakogokera na gogetogia ase batebire mbachikunyara ko bakonyora omweso kubatukana mune ng'ombe yiga bairwe incho na rata kingo sere guno mogaka na akero mweshime wa Duke ngambu ya moneta gwatene kerengo gakie tole no mogoko monene umweshimi waito Duke asama ya beira gotokorera ase Nyamira county igeto gogete tole no mogoko bwo gokumia akonyira abana batigire bimwererega eng'ombe cyo kubakonya amabere banyu ningana bamenya abaga bagendere ko bakumuburi muske Duke uyo Masira tanyara ko bagakorosa ko bakonya bari abo konyora kuru wense ase binyoro au arosa gokonya sabantu gokonya nasa ko rustari emero amente kane botambe musabira mwesimi wa Duke mbuya mono na inde Duke ogende Duke ay no monto itokoro besene na nto wanjete na ay no tuanjete Duke togo sagaro obugeno kwa bwango egero ndero konya abantu babase na mbaisa kumwisimiwa toro sako konya. I would say that we like Mheshimiwa Duke Masira very so much. Egingo reporter gitaseni wanchite kyakatembe kurugigase kenyereke kyagaseneno ego toka ime yewadi ya township ime bunga ya West Mugrange county ya Nyamira inchi gonkuru kwa Polycarp. Okara